Ekwe, iien in eṃōj an jino Ṃajeḷ eo an Mājro Day Closing Ceremony 2022 jān Marshall Islands High School, koṃij lo wōt law enforcement ro. Im itulik er, enaaj wāween V7AB itōn an kōn er ñan track and field kāālōt, im er itōn kōṃṃane closing ceremony an Mājro Day. Im itulikin police force e, ej Assumption Band, band eo jān Assumption School. Hello. All right, iọkwe aolep ilo peḷaakin aelōñ kein. Jej kōnono jān aelōñ in Mājro, bukwōn in jenrek, ilo utirik kaṇ ijo me ej kōṃṃan parade, marching eo an ri-jikuuḷ ro nejid ro jān aolep school ko an public school. Jikuuḷ ko an public school, ippa ej Brother Charleston, im kab ruo iaan likao ro ṃōttameañ jān V7AB. Men in ej double, ej audio kab barāinwōt video jiṃor. Im Charleston, kwōlo aṃ pijaik ijeṇe, kwōj lo aolepen ri-jikuuḷ rein, ej ri-jikuuḷ ro jān aolep public school and private school. Im raar join tok rainin ñan kautiej rainin an Mājro, rainin an Mājro. Ej ri-jikuuḷ ro jān Marshall Islands High School, errein ej ri-jikuuḷ ro jān Marshall Islands High School ilo jibboñōn rainin. Ej juon iien in koba an eṃṃan. Ekoba aolep high school ko an kien, high school ko an public, jen ba public im high school ko an kien, barāinwōt private jiṃor. Raar kobatok ilo jibboñōn rainin ñan kaiboojoj im kautiej rainin an armej in Mājro ilo 2022, 2022. Lewōj iọkwe, lewōj iọkwe, lewōj iọkwe. Ri-jikuuḷ ro jān Baptist, ri-jikuuḷ ro jān, iane, iane, iane? Okay, okay, okay. Okay, high school, academy. Im ri-jikuuḷ ro jān Baptist, ri-jikuuḷ ro jān Baptist High School, Laura High School, ej Laura High School. Ej āliktata ri-jikuuḷ ro jān Laura High School. Im kab jet iaan ro me rej juon sport committee eo an Mājro Day 2022. 2022. Ekwe kwōj ippān jar ba, Happy Mājro 2022. Ekwe Charleston, koṃṃool, jenaaj adeñḷọk er. Iọkwe. Happy Mājro Day ñan aolep ri-Mājro ro im ri-Ṃajeḷ ro otemjej ioon laḷ in. Jān kōmeañ Cheese Gang. Ekwe, ṃoktata kile Anij Jemedwōj ilañ kōn mour im ājmour. Ekwe, tōre in, koṃij reitok im lowaan Marshall Islands High School March. Rej jibadekḷọk track and field eṇ. Men in wōt. Ṃōttan jidik ij tōpar tok track and field eo ilo utirik ke. Ekwe eñṇe koṃij lo ke track and field kāāl eo in ilo Mājro in. Ebwe an ḷap baj meḷaaj in ijin. Elukkuun eṃṃan im aiboojoj. Pojak ñan track and field ko jān men activity ko me renaaj kar kōṃṃani ilo Olympic Game ko 2022. Jej baj stand by tok im naaj bar bōk meḷeḷe ikijjien jabdewōt. Iọkwe likao ro. Christian Elementary School, High School, epād Marshall Islands High School. Iọkwe aolep, jeraaṃṃan ilo Mājro allōñ im allōñ. Ṃōttan jidik erom Mājro iiō im iiō. Koṃṃool NTA. V7AB. Kab V7AB. V7AB. Koṃṃool. Happy Majuro Day to everyone. Cheers. Baptist Christian Academy kab Principal. Happy Majuro Day, aolep armej in Majuro, im aolep armej ilo peḷaakin Ṃajeḷ, im ilikin Ṃajeḷ in. Happy Majuro Day. Jeraaṃṃan ñan aolep armej in Majuro, irooj im lerooj ro aer. Koṃṃool tata. Happy Majuro Day ñan aolep ri Majuro eḷaptata ri aolep. Koṃṃool kab kile aolep irooj kab aolep armej an Majuro im jeraaṃṃan kien eo an. Koṃṃool tata. Iọkwe, iọkwe ñan aolep ri Majuro. Happy Majuro Day. Iọkwe im jeraaṃṃan ñan aolep armej in Majuro. Happy Majuro Day ñan aolep ro rej alwōj. Jeraaṃṃan ñan aolep. Thanks for watching. Happy Majuro Day. Iọkwe ri Mājro, iọkwe RMI, hop. Iọkwe, koṃwōj kanooj in eṃṃool. Jouj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in an jibboñ in rainin. Ekwe, ilo tōre in rej itōn letok program in bwe law enforcement an Ṃajeḷ en kōṃṃane program eo. Elōñ kar kaṃṃoolol flag guard rein jān Marshall Islands Police Department. Ekwe, ilo ad jutak wōt im kautiej rainin ad wōj ri-Mājro, im ilo ad kile flag in an ri-Mājro, im ilo tōre in jej kiiō pojak ñan ad lelōñtak flag eo ad wōj ilo aelōñ in, Majuro Atoll Local Government flag eo, ilo an pād tōl kōj ilo anthem eo an aelōñ in. Aolep ro rejeḷā al in ren jouj im al. Mour eo. Koṃṃool flag guard. Im ṃokta wōt jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt im jino program in ad ilo jibboñōn in rainin, imaroñ kajjitōk ippān rūkaki eo jemedwōj jān Mājro Baptist Church, rūkaki Elmer Lang, bwe en bōktok jar eo ej kōpeḷḷọk iien in ad wōj ilo jibboñōn in rainin. Rūkaki. Koṃṃool, jen iọkwe aolep. Ṃoktata jān ad jar ikōṇaan joḷọk aō bōd bwe ewōr jet miscommunication, iar jaje ke in kar bōk kuṇaō ilo program in ak kōnke iar itok ippān ri-jikuuḷ ro nejū jān wōt ḷaan wōt wōt. Ak jen jar im kajjitōk ippān Anij kōn kōjeraaṃṃan eo an ilo iien in. Jen jar ippān doon. Let us pray. Ṃokta wōt jān am wōnṃaanḷọk kōn jabdewōt ijin ṃaan jibboñōn in rainin Irooj, kōm kōṇaan reiwōj ñan eok. Ṃoktata lewōj juon ṃōkaj in nōbar, kile im kautiej im barāinwōt kaṃṃoolol eok. Juon in raan im iien eaorōk ejenolọk ikijjien ṃakūtkūt kab wāween kein me kiiō eṃōj kōllaajraki iṃaan mejaṃ kwōj pojak in wōnṃaanḷọk im kōṃṃani. Ijoke ṃokta wōt jān am wōnṃaanḷọk ilo jabdewōt, kōm kōṇaan bōjrak ijin im reiwōj ñan eok ak barāinwōt wōr im kajjitōk ippaṃ kōn kōjeraaṃṃan eo. Bwe en buñleplep ioon iien in, bwe en pād ippān ro otemjej renaaj bōk kuṇaer, bwe en eṃṃan am naaj aluje, roñjake, kōṃṃane jabdewōt wāween eo enaaj bōk jikin. Kōjeraaṃṃan jān jinoin ñan jeṃḷọkin, āindein ij aje wōj ilo etan am Irooj im Ri-lọmọọr Jisōs Kraist. Koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool tata rūkaki kōn naan in jar ko aṃ. Im ṃokta wōt jān an naaj wōnṃaanḷọk, koṃ jouj im jijet, koṃṃool, please be seated. Ṃokta wōt jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt im roñjake remark ko an jibboñōn in rainin, jenaaj ṃokta release honor guard eo adeañ bwe elōñ naan ko ilo jibboñōn in rainin. Ilo tōre in jenaaj kōjepḷaak iien in ñan National Police Force eo kab Majuro Atoll Police Force Honor Guard ñan aer wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane performance eo aer ilo aer diwōjḷọk ippān kōjwōj ilo jibboñōn in rainin. Ejjab ri jekōn wōt rej bar jeḷā kōṃṃan honor guard bar kōjeañ. Letok bwijin kabbokbok ñan Malkab Police Force Honor Guard. Jouj im aluje. Ekwe ij tōmak ke koṃ reiwōj wōt im lo juon kōjekjekin love, iọkwe eo an ri Mājro ñan koṃ kajjojo. Ekwe jebaḷọk wōt ak bar kabbokbok e an guard ṇe. Team in Team Media eo. Ekwe bar kabbokbok ṃōk. Eṃṃan wōt. Reitok wōt im alwōj an guard ro, part eo eṃṃan e. Kabbokbok, kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Jemaroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Mājro Atoll Police Department Honor Guard. Ke jej itok kiiō ñan ad roñjake naan ko ñan kōjwōj ilo jibboñōn in rainin jān jet iaan ri kōnono rein ad. Ṃokta wōt jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk ñan ri kōnono eo jinoin tata, ikōṇaan bōk ilo etan Honorable Mayor, ri kweilọk ro ñan Nitijeḷā eo, council member ro, kab kōmwōj aolep armej in Mājro kab ri jerbal ro. Lewōj naan in iọkwe iọkwe kab karuwainene ñan kōmwōj ilo jibboñōn in rainin. Ṃokta jekōṇaan kile ṃanit eo ad, irooj im lerooj ro, im jekōṇaan kōjenolọk ad kile ñan Lerooj Takbar, Lerooj Erki, im Irooj Kelai, im jekōṇaan bar kile chairman eo an Council of Irooj kab kōrā eo karijeran rej bar pād ippād ilo jibboñōn in rainin. Im barāinwōt ñe ebar lōñ irooj im lerooj jekōṇe raar bar kobatok, bar lewōj naan in kile im kautiej ñan koṃ. Juon kile ñan kien eo ad eoḷap, jekōṇaan kile acting president eo ad bwe epād ippād ilo jibboñōn in rainin kab kōrā eo karijeran. Im barāinwōt jet iaan minister ro kab senator ro rej bar pād ippād ilo jibboñōn in rainin. Juon kile ejenoḷọk ñan senator ro ḷalem an aelōñ in, jej lo jilu iaer rej pād ilo jibboñōn in rainin. Jekōṇaan bar leḷọk aer naan in kile im kautiej er kab kōrā ro karijeraer. Im juon kile ñan diplomatic corps eo, ambassadors, you are very welcome to the ceremony this morning. Thank you for coming, all the diplomatic corps join us this morning. Im bar kile ñan jeban ko an kien, aolep ro otemjej raar bar kobatok, kile im kautiej ñan koṃjeañ. Chief Justice eo ad jej bar loe ebar pād ippādeañ ilo jibboñōn in rainin. Jej kōnnaan leḷọk ad naan in kile im kautiej Chief Justice eo ad epād ilo jibboñōn in rainin. Kab koṃwōj aolep ri-utiej raṇ, im kile mayor ro kajjojo ṃōttan mayor in adwōj ilo aelōñ in raar kobatok. Juon kile jenolọk ñan Honorable Mayor eo adeañ jān Kuwajleen. Eñin ebar kobatok ilo jibboñōn in rainin kab kōrā eo kōrā-jeran, welcome to Mājro Mayor, barāinwōt kōrā ṇe. Im council member ro an aelōñ in, kwō jab bōktok executive ro raar kate er bwe en tōprak jibboñōn in rainin, council member ro an aelōñ in. Im jekōṇaan leḷọk ad kaṃṃoolol Lerooj Takbar bwe ear lukkuun kate bwe en āindein ilo jibboñōn in rainin. Kile im kautiej ñan Lerooj eo kōn an kar kate bwe en tōprak jibboñōn in rainin. Ak ej baj itok wōt mayor eo kab ri-kōnono ro jet ñan lewōj naan in kile im kautiej ko rej itōn kwadikḷọk. Ak jouj wōnṃaanḷọk wōt ilo program ṇe an jibboñōn in rainin. Im ri-kōnono eo ad jibboñōn in rainin ilo etan Lerooj Takbar Ishiguro ej Senator Wilbur Aine, enaaj bōktok ennaan eo jinoin tata ilo jibboñōn in rainin ilo etan Lerooj eo jinen ej Lerooj Takbar Ishiguro. Letok bwijin kabbokbok ñan Senator Aine. Ekwe keememej. Ekwe ekkar ñan aner kaat ñan Mājro rej ba, Happy Valentine ñan aolepen ri-Mājro. Ealikkar ilo jekjekin kōṃṃan eo aer. Ekwe, im ṇe bwe imaroñ bōk kuṇaō ilo jibboñōn in rainin. Im āinwōt an MC eo ba, ña ij jinoin kōnono ilo etan Lerooj eo jinerooj ilo aelōñ in, Lerooj Takbar Ishiguro. Im aolep ro doon ilo wāto kein kōjeañ ej kōṃṃane program in adeañ ilo jibboñōn in rainin. Im ikōṇaan leḷọk juon aō kaṃṃoolol ñan e kōn kile in bwe in maroñ ṇa ainikien ñan kōjwōj ilo program in ad jibboñōn in rainin. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im letok jejjo naan, inaaj kōṇaan kobaḷọk ilo naan in jar eo an rikaki ro ad. Im kaṃṃoolol Anij Jemed ilañ. Kaṃṃoolol e kōn karōk im oṇaak eo an ioodwōj ioon aelōñ kein ad im barāinwōt kōn iien in. Āinwōt ad meḷeḷe, iien in ej juon iaan iien ko me rej jenolọk ñan kōj armej in Mājro. Im dedein ke ej kab baj kien kajuon an kien eo ad ilo aelōñ in kōṃṃane celebration ko an ikijjien Memorial Day eo adwōj iuṃwin ñak jete eo an lōñ, im eḷọkḷọk joñan an lōñ. Im ejiṃwe bwe jen kaṃṃoolol e kōn rainin. Ekwe, ikōṇaan barāinwōt kwaḷọk naan in kile ñan irooj ro ad, ṃanit eo. Kile ṃoktata chairman eo ad ilo ṃweo irooj, Chairman Jimata Kabua, im aolepen irooj ro ilo ṃweo irooj eo adwōj ilo aelōñ kein. Barāinwōt kōṇaan leḷọk aō kile irooj im lerooj ro ad i aelōñ in, aelōñ in Mājro. Ikōṇaan kile Lerooj Esther im aolepen irooj im lerooj ro jein im jatin ilo ṃōñā eo an Irooj Kaiboke Tobenwa. Im barāinwōt leḷọk aō kile ñan irooj ro jet ṃōttad ilo pād eo an Jepdik, rejeḷā wōn er, im kōṇaan kile er im kautiej ilo jibboñōn in rainin. Ejiṃwe bwe jen kautiej er bwe āinwōt adwōj reito retak, emeḷọk adwōj jokwe ioon aelōñ in aer. Im jej kaṃṃoolol er im kautiej er kōn aer ṃōṇōṇō in kōtḷọk jikin jikier ñan kōjwōj. Im kaṃṃoolol aolep, Lerooj Esther im aolepen rein ilo ṃōñā eo an, im barāinwōt irooj ro ilo pād eo. Jar kein rej juon wōt, im eṃṃan bwe kōj kautiej doon ilo ad mour im pād ippān doon ilo aelōñ in Mājro. Barāinwōt kōṇaan kile President eo an laḷ in ad, His Excellency President David Kabua im First Lady eo, me ewōr ta ñe rej jako, rej kōṃṃani jerbal ko an aelōñ kein ad ilikin. Ak ikōṇaan leḷọk aō kile erro, im Acting President eo ad ippād, epād ippād kiiō, Acting President, Minister Jiba Kabua, im barāinwōt kōrā eo. Leḷọk aō kile erro, im barāinwōt aolepen ro an cabinet eo an kien eo an aelōñ kein. Kaṃṃoolol im kautiej koṃ ilo ami kar kobatok. Ikōṇaan barāinwōt kile Nitijeḷā eo ad, Speaker eo, Vice Speaker eo, im aolep ro iwaan Nitijeḷā an aelōñ kein ad. im aolep ro ilo ra ko an kien. Āinwōt ña ij lo epād Chief Justice eo ad, im kōṇaan leḷọk aō kile im kautiej e. Barāinwōt ro ilo Public Service Commission eo, Commissioner ro, Chief Secretary, im aolep jeban ko an ra ko an kien, SOE ko kab agency ko an government. Barāinwōt kile er ilo iien in. Im barāinwōt leḷọk juon kile ñan ro jerad im ṃōttad ilo diplomatic corps eo ad jān likin aelōñ kein, Ambassador Cabral jān kien an America, Ambassador Tanaka jān kien an Japan, im Ambassador Brett jān Australia, im āliktata im jab diktata, Ambassador eo ad jān ROC, Ambassador Tsai. Kwaḷọk aō kautiej koṃ aolep ambassador ro. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok. Barāinwōt kōṇaan leḷọk aō kile kiiō ñan Mayor eo an Mājro Local Government, Honorable Mayor Ladie Jack, im kōrā eo jined aelōñ in Mājro in, Francis Ritok Jack. Kaṃṃoolol erro kōn karōk kein aerro ilo aer oṇaake aelōñ in adwōj ilo tōre in jerbal kein aerro. Ij kōjatdikdik bwe enaaj eṃṃan im enaaj āindein aer kōjparok kōjwōj im kōṃṃan wōnṃaanḷọk ko ñan kōjwōj ilo aelōñ kein. Im kobaḷọk ippān executive eo ej jipañ erro. Bwe ejjeḷọk kajjitōk, eḷap ijo kuṇaan executive eo ñan kapilōk im lolorjake jerbal ko mayor rein rej karōki ñan kōjeañ ilo aelōñ in adwōj. Barāinwōt ñan uwaan member ro uwaan council eo an Mājro Local Government. Kautiej koṃ aolep, im aolepen mayor ro ej kajjojo jān peḷaakin aelōñ kein ad. Ña ij lo jejjojo iaan mayor ro, mayor eo ad juon jān Kuwajleen, Mayor Hirata Kabua, im kōrā eo karijeran, im barāinwōt jet iaan mayor ro, iar lo Mayor Heineke, im bar jet Mayor Matayoshi, joḷọk bōd ñe ij jab bar lo jet iaan mayor ro, ak aolep mayor ro raar kobatok im council ko ṃōttami, lewōj kile im kautiej ñan koṃjeañ. Ekwe, barāinwōt kōṇaan kile im leḷọk ñan ri-jikuuḷ rein me raar itok ilo kōṃṃane juon parade eo aiboojoj ilo jibboñōn in rainin. Ej juon kōṃṃan eo imaroñ ba elukkuun exceptional, eṃṃan ami kar ṃaattok. Im kaṃṃoolol koṃ ri-jikuuḷ raṇ ilo ami ellọetak kōn raan in an aelōñ in Mājro. Im āliktata im jab diktata, leḷọk aō kile im kautiej ñan aolep ro rej jukjuk im aṃaṇak ioon Mājro in, aolep ri-Mājro. Ilo ro raar kobatok im ro rej pād jekaṇe ilo kapijuknen ko aer, barāinwōt ro ri-Mājro otemjej ilo likin aelōñ kein, ro rej kobatok ilo program in jibboñōn in rainin. Im barāinwōt ro rej roñjake ilo media ko. Ekwe, āinwōt ke ej kab baj ṃaanjien adeañ iuj im ijin, ikōṇaan lewōj ilo etan Lerooj in jinedwōj im aḷap rein doon, armej rein doon ilo wāto in ñe ej ṃōk keememejḷọk jiljino wāto. Ikōṇaan lewōj aer amwōj naan in karuwainene. Im kwaḷọk ad utiej būruo ilo ami ṃōṇōṇō in kar kāālōt ijin ñan kōṃṃane iien in aorōk ñan armej in Mājro, kōjwōj armej in Mājro. Mekarta ñe ejjañin dedeḷọk im ejjañin lukkuun karbōb, ak jekōṇaan lewōj naan in karuwainene im kaṃṃoolol ñan ro raar bōk ḷōmṇak in bwe jen kōṃṃane iien in ejenoḷọk ñan armej in Mājro ilo ijin. Im kaṃṃoolol, ij jab jeḷā wōn ro raar wōnṃaantak kōn idea in, ak kōḷmānḷọkjeṇ in bwe jen kōṃṃane ijin, ak lewōj naan in kaṃṃoolol ilo ami kile ijin. Bwe ejjeḷọk kajjitōk ke ijin ej ijo jikidwōj in. Ālikin enaaj dedeḷọk, enaaj peḷḷọk ijin ñan adwōj kōṃṃani ṃakūtkūt ko an jukjuk im pād in. Ejjab ñan ri-Mājro wōt, ak ñan aolepen ri-Ṃajeḷ. Government eo, doulul ko an kabuñ, doulul ko an NGO, kajjojo baaṃle, kajjojo armej, ijin ej jikidwōj. Im koṃ naaj ruwainene in kōjerbale ilo ejjeḷọk uwōta. Im men eo eṃṃan in epeḷḷọk ijin ñan kōjwōj. Im irooj rein aer ijin, im aḷap rein aer ijekein, eḷap aer ṃōṇōṇō ilo kobatok in. Ami kar kāālōt ijin ñan kōṃṃane program in. Bwe āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk, rainin ej juon iaan raan ko me raorōk ñan kōjmān ri-Mājro. Āinwōt ke jej kajjioñ kakeememej tok kar tōre ko ilo pata an laḷ in kein karuo, me rūtto ro jibwid im jiṃṃaad raar pād iuṃwin eñtaan kōn tariṇae ko me jaar jab kōṃṃani. Laḷ ko reḷḷap raar itok ñan jikin jikid im kōṃṃani tariṇae ko aer jikin im kōṃṃan bwe rūtto ro jibwid im jiṃṃaad ren naan wōt wōt im maroñ mour iuṃwin jet tōre ko reppen. Ak jej kobatok rainin kōn ad kakeememej doon im kaṃṃoolol kōn ad maroñ joor, an rūtto ro ad maroñ joor im ad maroñ anemkwōj im mour ioon jikin jikid kōj ri-Mājro rainin. Ekwe kōn naan kein in reitok wōt, bar juon alen lewōj juon naan in karuwainene im kaṃṃoolol koṃ aolep ilo iien in. Koṃṃool tata. Maroñ ke bar letok bwijin kabbokbok ñan Senator Wilbur Aine eo ear kōnnaan ilo etan lerooj eo jinedwōj ñan an wōj karuwainene kōj wōj tok ñan jikin eṃṃanṃan in. Im āinwōt kar ilo kọkkobaba ko an program ṇe, ñan tōkaik naan eo an lerooj in jinedwōj kab Senator Wilbur, epād juon iaan wāto ko ilo jerakrōk in, ñan aer kōṃṃane juon ikkure, juon ṃōọ jidikdik ñan wōt tōkaik naan eo an Senator Wilbur kab lerooj eo jinedwōj. Im ilo tōre in jen leḷọk kiiō ñan group in ikkure eo an kōrā ro ilo theater Labuk, ñe ejiṃwe aō announce, bwe ren bōktok ikkure eo aer ñan tōkaik naan eo an lerooj in kab Wilbur Aine. Letok bwijin kabbokbok ñan kōrā rein. Ilo tōre in jej kōttar an kōrā ro itok im kōṃṃane ikkure eo aer. Ekwe bar letok bwijin kabbokbok ñan kōrā rein jined jān theater Labuk. Juon iaan wāto ko an Lerooj Takbar ej theater Labuk. Ekwe bar letok bwijin kabbokbok, ri-jikuuḷ ren kabbokbok, kabbokbok. Wow, kabbokbok. Ekwe bar letok bwijin, bwijin kabbokbok ñan kōrā rein jined jān Tiete Ḷabuk. Bar letok bwijin kabbokbok ñan kōrā rein jined. Ekwe, ṃokta wōt jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt im roñjake naan eo jān kien eo ad ioḷap. Ñe imaroñ kajjitōk ippān armej ro rej, koṃ ejjeḷọk wōt jea ilo iuṃwin ta in mouj jeṃaan ippān council ro. Koṃ jouj im jijet ie bwe en ejjeḷọk jorrāān ej waḷọk. Ak wanlaḷtak wōt ilo program ṇe an jibboñ in rainin, ennaan eo jej itōn roñjake kiiō ej jān kien eo ad ioḷap, im eḷap ad utiej im ṃōṇōṇō bwe epād acting president eo adeañ ilo jibboñ in rainin, im eo enaaj bōktok naan eo ilo etan kien eo ad ioḷap, ej acting president Jiba P. Kabua. Letok bwijin kabbokbok. Iọkwe koṃ aolep. Ewōr jidik wōt naan ij aorōk kake ilo etan kien eo. Ij kōnono ilo etan lukkuun president eo. Ṃoktata ikōṇaan karoñ koṃ bwe e kab delegation eo an ejeṃṃan wōt aer mour im renaaj jino ilju aer deḷọñe Guam. Jenaaj lo er 27 raan. Ak ṃokta jān aō bōktok naan in an kien, an ṃokta kaṃṃoolol kōn mour in adwōj ājmour rainin. Im kōn juon raan eo me eṃṃan, eṃṃan lañ. Āinwōt ke kōj jaar lo an ḷap wūt ko aolepen wiik ko kiiō. Ikōṇaan bōk iien in kiiō im kile lerooj ro iaelōñ in, juon eo iaer ejako, Lerooj Esther, ejako. Kile kautiej ilo rainin, bwe rainin raan eo ami ri-Mājro, kōm ippān ri-Mājro. Ikōṇaan kile Lerooj Tōkbar. Ej ijin kōjeañ ej Eṃōṇōṇō ie. Bwe in ear kōtḷọk bwe kien en kōjerbale ñan ad kōpooj Ṃajeḷ in ñan Olympic eo, ej an baaṃle an ri in kobatok ñan aḷ ro. Im ikōṇaan barāinwōt kile Lerooj eo juon ṃōttan rainin, Lerooj Erki kab Irooj Kelai. Bwe ij turōk ewe an baaṃle juon, an ṃōjṇọ juon aer. Kiiō inaaj itok ñan ad kile im kautiej ri-utiej ro im tōre jān Lōñra. Ṃokta, kile speaker eo, meñe ejako ijin, vice speaker eo. Kile minister ro, ro an cabinet eo, jet ro rej ijin. Ikōṇaan barāinwōt kile Chief Justice eo, Mr. Colin Birn. Im kile mayor eo an aelōñ in, kōrā eo ri tōl. Im ña ij bar lo juon likao in Mājro in, eo ej mayor in Kuwajleen. Ikōṇaan kile Mayor Hirata Kabua im baaṃle eo. Im ippāer ijeṇ im ij ba, ikōṇaan kiiō kōjerbal juon kile kautiej eḷap ñan Ambassador Cabral, Ambassador eo an America ñan Ṃajeḷ in, Ambassador eo Yasunori sama an Japan ñan Ṃajeḷ in, Ambassador an Australia, im bar juon kile ejenoḷọk ñan Senator eo ekōṇaan maroñ wōt kōmjeañ ilo cabinet kōn ṃakūtkūt kein, ebaj ṃakūtkūt kein ilo President, Senator Tony Mallard, kōn ijo kōṇaan ñan leṃaanḷọk wōt Mājro in bwe en juon jikin bōktok armej ñan aer kweilọktok im kōṃṃani jerbal ko aer. Āinwōt waljek, meñe kōj ej pād ijin ak ejjab kōn ñe jej itōn kōpeḷḷọk e ak ilo meḷeḷein ke ijo in eṃṃantata an local government eo kab ro raar organize rainin ñan kōjeṃḷọk raan eo eḷap an aelōñ in, raan eo Mājro Day. Im raan in kōjeṃḷọk in, im bar activity ko jet ijeṇḷọkin kōnono kein politic kein an government. Ikōṇaan karoñ koṃwin ke inne ej kar jeṃḷọk kweilọk an Nitijeḷā. Elōñ jerbal raar tōprak, elōñ jerbal ko rebaj tōprak wōt jidik. Ta in rebaj, rej naaj tōprak wōt, ak koṃ ṃōṇōṇō, jej itok wōt. Im ikōṇaan congratulate aolepen kōppojak eo, aolepen aō nōbar uniform an local police ṇe aelōñ in. Rej set juon example ñan bar police force ko ilo aelōñ in kōm bar mayor ro. Ak etōḷọk bar ippān jar ko ilo national service. Im men ko kein armej rej mejeki, rijikuuḷ rein nejid rej mejeki. Ḷe men rej mejek tok an government im ṃakūtkūt. Ikōṇaan bwe kōn in im bar kōjeṃḷọk juon kaṃṃoolol im kile ke jerbal eo an kōrā ro jined ro raar kōpooj iien in. Ej bar juon jerbal eḷap an jekōṇaan take it for granted. Ak jen jab. Jen keememej in kaṃṃoolol aolep iien, im en jab bōjrak ad kaṃṃoolol ro me rej jerbal behind the scene. Jar ko ka rej kōṃṃakūt juon iien eḷap. Juon in iien, jouj jenaaj bar kobatok ijin, ekkar ñan plan eo, schedule eo, ñan kadedeḷọk ijin, ak ikōṇaan bar kōjeṃḷọk juon kaṃṃoolol contractor eo, DII, even wōt ke renaaj over schedule aer, kōmij jikin ikure in eḷap. kōjeañ an kōjeḷāḷọkjeṇ im kile ñan er bwe ren tōḷọk bar kate er. Ak juon in jikin eḷap. Ikōṇaan kōnono jidik kōn history in ad keememej, kōṃṃane juon raan, kōjeḷāḷọkjeṇ juon raan an juon aelōñ ak an juon local government. Im ilo Mājro in, ebwe an jenolọk bwe aelōñ in raar kōjenolọk bwe ijo ej itok government eo ṃoktata. Im ejjab kōnke eṃṃan ri-Mājro, eṃṃan turin mejaer, ri-Wūlio, ak kōnke aelōñ in ekadik jejjet ñan bōktok development ko an laḷ in reḷḷap. Example, project ko reḷḷap tata kar kōṃṃane airport ṇe, kōṃṃane airport ṇe, im kōṃṃan jarom. Im jeañ bar keememej jarom kar an kien wōt. Im ri-pālle ro me raar jino lelōñtak aelōñ kein me raar develop. Im juon in iien jej reilikḷọk kaṃṃoolol bwe eṃōj an aelōñ in tōpar juon bar level. Ak jej bar kōnono ippān America, im eḷaññe jet ṃōttad, Japan, Australia, Taiwan, kōn aikuj kein ad. Im ijo in eḷap ad kōṇaan kwaḷọk ilo kōnono ke lutōk wōt bwe armej lōñlōñ eo epād ie. Ijellọkin aelōñ in Kwajalein. Im jej bar kile ke bar jorrāān community kōn. Ak bwebwenato in ñan aelōñ in, im wāween ad kōjeḷāḷọkjeṇ juon raan in kaṃṃoolol, im raan in eṃṃoṇōṇō. Jej roñ ke ñan kaṃōṇōṇō ke enaaj wōr iaikuj, ak an ajri, an ri-jikuuḷ. Ak juon ṇe bar ippān ej bar kaṃōṇōṇō aolepen juon community. Mājro in ej bar juon jikin ñan ro me rej ḷōmṇak in lelōñḷọk wōt skill ko aer ilo ikkure. Ettōr, iakiu, ikkure basketball im ko jet renaaj alikkar ilo pepa eo an event ko rej alikkar kain ikkure ro jān ro jenaaj. Ṃōttan jidik, Mājro in enaaj lo, Ṃajeḷ enaaj lo aolepen men kein. Ikōṇaan kiiō bar itok ñan juon kōṃṃan ad jerbal ippān ro. Ikōṇaan karōktok naan in, an naan Mājro in. Bwe iar jab jetok juon speech ak ña ij baj bōktok ippatok. Karōktok kiiō ilo minit jikin kein. An naan kaṇe ilo an naan aelōñ in ej ṃōttan speech ṇe aō. Ñe kōjwōj bōk iien im bar lale im ta ṇe ej liñōri, ta meḷeḷe eo. Bwe raar jab jotak wōt im baj kadke ak ro raar kine an ṇe. Juon ḷōḷḷap in aelōñ in. Ekwe, eḷap meḷeḷein naan kaṇe kobbaer im eḷap aer ekkar ñan rainin. Karōkḷọk ñan meḷeḷein development rej pād ilo unjān mour ioon aelōñ in. Im unjān mour ñan eṃṃanḷọk wōt ejjab aelōñ in aolepen Ṃajeḷ in āinwōt juon laḷ. Ippān an ṇe, ej ijo kwōnaaj make kaḷapḷọk ippaṃ. Ewi ta in kaḷapḷọk ippaṃ? Enaaj ba lelōñḷọk wōt im bōk kuṇaaṃ. Jab kōttar ro. Bwe ñe ejjab kōj enaaj wōn? Im ñe ejjab kiiō enaaj ñāāt? Ak ikōṇaan kiiō kōjatdikdik juon naan iar roñ jān leḷḷap eo ej jino ak ej riiti. Terooj Tōkbwe. Ej ba, kōn an ekwe Mājro in ear kōtḷọk ijin jikin. Ejjeḷọk oṇāān ilo iiō kaṇe ear karōke. Ilo government eo ḷọk ṃokta, rainin kōmij bōkṃaanḷọk wōt jerbal eo an. Juon in example in jerbal ippān doon im karōktok Ijo kuṇaaṃ. Ñan ijo kuṇaan leader ro ad ilo government eo ak armej ro ad. Bwe kiiō Mājro in ej juon ilo kajin pālle rej ba juon iep in kanne ebooḷ kain jerbal im ak meḷeḷein men in ej juon jikin eo kwōnaaj kiiō kwaḷọk armej in elōñ laḷ, āinwōt ṇe rainin bwe jej lo elōñ armej ṃōttad kiiō, jej kobatok ilo jukjuk in pād in jān laḷ kajin. Jej jab ba etan laḷ ke, ak kōj jeḷā wōn, jeḷā ta in kōnono kaki. Ak Mājro in eṃōj an erom juon international place. Im jej aikuj kiiō bar mour ekkar ñan standard eo an laḷ in ilo an rọọl. Ta meḷeḷe, ijo kwōmaroñ kōṃṃane, kōṃṃanṃanḷọk, kwōn kōṃṃane. Jab kōttar. Ak ijo ke elōñ ad ri tōl, elōñ ad senator iainiki jān kōnono ippāer, im elōñ ad mayor, im elōñ ad council. Jar ko kaṇe rej leṃaanḷọk wōt im lelōñḷọk im kōttōpar tok ijo cabinet emaroñ kōṃṃan. Im member in cabinet, im kar meḷeḷe kōn kadkad kein adwōj ñan doon, jepojak in engage, ta in engage kajin pālle. Kwōn lukkuun bōk kuṇaaṃ im jab irariki im jab kijjien. Bwe kōn ñe ta, ekwe citizen rej ba kōn ñe ta ñan jeṃḷọk laḷ in. Bar juon in kōmeḷeḷe, kwōn bōk kuṇaaṃ. Eṃōj, order of the day eñin, jenaaj kiiō pād ilo juon iien ebwe an pen, ak ejjab meḷeḷe bwe jeban kōṃṃani men kein. Ṃajeḷ in enaaj pojak kiiō in jilkinḷọk juon leta ñan President eṇ an Amerika. Im ikōṇaan karoñ koṃ ṃokta. Iar ba jidik ilo notice eo ṇe ke epojak kiiō kien, kōnke epojak committee eo ear kōpooj kein kōnono ko ilo last compact negotiation. Ejako jaar ba ke jej bar kōttar. Ejeṃḷọk iien kōttar eo, im ear jab kanooj alikkar, ak kiiō ilo tōl eo an committee in, chairman eo an, Senator David Hall. Im iar eñ kiiō tōpar jeṃḷọkin ṃōttan wōt an itok briefing eo āliktata ñan cabinet. Ak jej kōtmāne ke eban wōr oktak, eban wōr oktak eḷap ilo aō ba. Ak jenaaj leṃaanḷọk kiiō. Ak ilo ṃanit in men kein, aikuj etal ṃokta juon leta ñan President an Amerika. Jej ṃokta naaj kaṃṃoolol bwe Amerika ear jino leṃaanḷọk mejatoto ak añin kōnono kein ilo compact. Kōnke eṃōj aer kalikkar wōn eo aer chief negotiator. Kiiō jemour kiiō ilo wāween jerbal, jemour jān bwe jen baj ukōtḷọk. Ijo jej ukōtḷọk in, kōn lōñ an kaṃṃoolol kōn armej eo an President Biden jilkinḷọk. Im jej kiiō naaj kōppojak ṃaanḷọk. Ak position an Ṃajeḷ in, jekdọọn ta, jej jab etal ñan Palau, jaar jab etal in kōnono kōn, ak jej ba āinwōt armej in. Im ña āinwōt juon acting president ikar bar kōṃṃane. Ej itok, jej jab etal. Bwe kōnke en itok in meḷeḷe kōn jikin jerbal in embassy an Amerika kiiō pād ippād. Ej kōmeḷeḷe er, eṃṃan ñe rej itōn lo kōn men kein. Bwe jet kōn men ña ikōṇaan kwaḷọk in ijin. Bwe ejeja ami lo kōm, ejeja an baj lo kōm. Ak juon in iien, juon in opportunity ñan aō lewōj ilo guideline ṇe, en transparent am jerbal. Im eñin ña ij jab ṇoojejjeḷọk, ña ij ṇoojejjeḷọk controversial men kein. Ejjab men in aō, ejjab men in jukōt kein. Ak jerbal men kein. Ak juon in reform kajjin. So kōn ñe opportunity ñan koṃ kab barāinwōt ñan cabinet ñan an tōpar tok kōn men kein. Ak elōñ jerbal ko reḷap iṃaan. Im ikōṇaan karoñ koṃ bwe raan kein repen. Eḷaññe koṃ jiroñ ṇe jej kar bajjek im alio pepa kar riiti bajjek ak ejjab. Eṃōj ad tōpar juon iien ilo laḷ in ebwe an pen im apañ. Im kiiō jenaaj eñjake an ḷapḷọk wōt oṇāān mour in, enaaj ḷapḷọk oṇāān ṃōñā, enaaj ḷapḷọk wōt oṇāān kaat. Raan ḷọk ñan December. Kōṃṃan emaroñ tōpar 150 ñan 160 taḷa. Juon taḷa. Ijaje wāween ad eñ naaj bar adjust ilo, ilo jej pukot wōt kilen. Im kōn an apañ men kein, juon iiō bar plan ke jej ḷōmṇak ke food security. Food security ñan Ṃajeḷ ejjañin lukkuun pād ilo family. Ejjañin pād ilo mour in ad, bwe jej jab ṃōṇōṇō kōn mour in bajjek ak ejjañin bar ṃōṇōṇō kōn ijo kuṇaad ñan mour. Ijo kuṇaad, ekoba ijo kuṇaan irooj, irooj raṇ ear, rej aikuj letok iiō keier ilo juon wāween eo eḷapḷọk. Rej aikuj kiiō peḷḷọk bwidej kein bwe kein en kalbwini kōn ṃōñā. Im jen kōṃṃane juon wāween eo enaaj eṃṃan ñan aolep. Im ṃajeḷ eo, ij bar karoñ bwe ij bar lo koṃ ia. Ak ṃajeḷ eo im jab propose ñan cabinet bwe jen kōṃṃan collective farming ñan food security. Juon ṇe direction plan, ijaje en tōprak ke inaaj kajjioñ kareel aolep leaders. Bwe kōṃṃan en kaṃool im jab baj kōṃṃan ilo rhetoric bajjek. Bar food security ak ejjab ṃool. Bwe jet kein jerbal eḷap, ak jerbal eo juon ebar pād ilo region in, ej ruo wāween ko. Juon, koṃ iar roñ ke Ṃajeḷ in eṃōj diwōjḷọk jān forum eo. Ekwe ña ij jutak ijin kakatok ejjab, ejjab diwōjḷọk. Ñe ediwōjḷọk juon ṇe men in wūdiat. Ña ij kōjerbal naan kein bwe kōjeañ epaak eṃōj juon. Rej ba ej ekkar naan kein ilo public. Ak jej jab diwōjḷọk. Im ña ij juon inaaj bōbrae bwe en jab diwōjḷọk Ṃajeḷ in. Kōn ke foreign policy eo an Ṃajeḷ eṃōj an kōṃṃan. Im ña ikōṇaan ba ñan aolep jọdikdik. Ña ij lo koṃ, koṃ ej ibōk ilo prison. Koṃ ej kālōḷḷọk tūroñ jān tutu iar. Ak koṃ en bar lale juon in flag ijeṇ. Eṃōj je ilo naan. Koṃ jañ lōñōri naan bwe foreign policy an Ṃajeḷ epād ijeṇ. Ej ba ta? Bwe Ṃajeḷ in ej ṃajeḷ eo ñan kōṃṃan aenōṃṃan im cooperation, international cooperation. Ejjeḷọk karotok, eo, wāween ad implement e ñan tōpar e, ñan tōpar e ilo Solomon Island, ṃōttad ilo forum. Ekwe, jenaaj bar lelōñtak me, ña ij lelōñtak ilo kweilọk eo an cabinet, bwe eñin ruo awa, bwe kōjeañ en bar jino ḷōmṇak e. Ta in kuṇaan Ṃajeḷ āinwōt member in forum eo ñan laḷ juon ṃōttad ikijjien abṇōṇō kōn security. Ekwe, ij jab kiiō kanaan ta eo enaaj waḷọk jān ḷōmṇak ko an Minister Rajak, ḷōmṇak ko an Nitijeḷā. Ak juon in wāween ebwe an kapin politic in region in, ikijjien lowaan Ṃajeḷ in barāinwōt. Politic eo juon ṇe, ej kōn ke jej bar uwaan member in United Nations, eṃōj ad condemn e Russia ilo resolution. Kobaḷọk ippān resolution eḷap an United Nations. Ak kiiō, jej iten, jej kaḷapḷọk, ewōr juon resolution an Nitijeḷā ej bar condemn e eṃṃakūtkūt eo an ro ilo Ukraine. Jerbal ko kein, eḷaññe koṃ ippa, iban kar ba, inaaj kar ba, kōm ña bar ḷōmṇak. Men kar kain ej ba, ej inaaj ba. Im men ña ij ḷōmṇak, ḷōmṇak ñan kōj, ña inaaj bar ba. Eṃōj juon ṇe initiative, food security. Ña ḷōmṇak bwe Ukraine ej juon laḷ eo me eḷap wheat ie, im ej loḷọk ṃōttan flour ilo laḷ eo. Eba? Eba kiiō inaaj bōjrak ijin. Ak ebwe ijo, ak tojakjak. Joḷọk bōd bwe ijab kajin pālele, Ambassador, I'm sorry I couldn't translate what I just said in English. But I will. Eventually, I will explain to you. All right? Ak juon alen koṃ kadik eṃṃool, bar ṃool kōn invitation eo. Kabbokbok, kabbokbok, letok bwijin kabbokbok ñan Acting President in ad wōj kōn naan eṃṃan eo jaar roñjake jān kien eo ad ioḷap. Koṃṃool tata Acting President kōn naan eo aṃ. Wanlaḷtak wōt kiiō ilo laajrak in program in ad ilo jibboñ in rainin, jenaaj bar roñjake tok juon ennaan, im ennaan in ej ko jān itok jān ri kweilọk ro adeañ ḷalem ñan Nitijeḷā eo, jān senator ro adeañ ḷalem, koba minister eo, emān senator im minister eo, ej likao eo rej ba Puli Mājro, ba Puli Mājro, Honorable Tony Mullur. Letok bwijin kabbokbok. Iọkwe aolep, koṃṃool, koṃṃool. Iọkwe aolep, bar juon alen. Koṃṃool. Happy Mājro allōñ im allōñ. Jaar kōttarḷọk ilo February eo, jej pojak in kilōk ilo March in. Ak ñe eṃṃan men otemjej ke kwōjeḷā iiō in tok, campaign season, jenaaj kōṃṃane bwe en Mājro iiō im iiō. Ikōṇaan ṃoktata jino ippān Anij Jemedwōj ilañ im kaṃṃoolol e kōn mour, kab ājmour, kōjparok kein an ñan kōjwōj aolep kajjojo. Kile ṃanit eo ej lo bwijin iaan irooj ro ad reḷḷap kab lerooj ro jined ilo aelōñ kein. Rālik im Ratak jiṃor, kile koṃ. Juon eo ej wōnṃaanḷọk ñan lerooj eo jinen aelōñ in ilo ṃōñā eo, Lerooj Esther Zedkaia, ij jab lo turin mejān jikin, ij lo turin Lerooj Gideon e. Pedped ijin, pedped ijin. Kile irooj ro, irooj kab lerooj ro jinen aelōñ in ilo pād eo. Ilo turin mejān Irooj Kelai, kile Lerooj Erki, kab lerooj in jined jikin ijin, Lerooj Takbar Ezekiel. Eban kanooj in aetok naan kein aō bwe kōn ruo wōn. Juon, aolep naan ko rekkar im rejejjet koulel eṃōj an ri-kōnono ro iṃaanḷọk kaalikkar. Ak wōn eo kein karuo, ikwōle. Im brother in aō, Mero jān Kuwajleen, ettoḷọk bar kwōle. Ej Mer ñan Kuwajleen ak kōmro jān buḷōn marin Didej. Kile President eo ad, His Excellency David Kabua, kab First Lady eo jinen aelōñ kein, Jinja, im aolep cabinet eo an. Ij lo turin mejān jet iaer, Minister Philipon, brother in aō, eo ilikjab jāne, juon wōt turuun kile in. Senator rein wōj ṃōttan. Ejako Speaker eo kab Vice Speaker eo, ro kar jeer, ak kile erro bar āinwōt aolep senator rein, colleague rein ṃōtta ilo Nitijeḷā eo ami. Ij lo turin bwijin mejān mayor rein ad ilo aelōñ kein. Ekar mejān, ekar jabōt, ekar roñḷọk, ekar naṃo. Joḷọk bōd, ñe elikjab mejaje jān jabdewōt, ri-utiej rein, kile koṃ bar juon alen. Ekwe, kaṃṃoolol wōt kōn kobatok in ami bwe eḷap an kaiboojoj Mājro allōñ im allōñ. Ikōṇaan kalōk wōt ilo record ke iien in ke ej ikkilōk eo an Mājro allōñ im allōñ. Ejjab hand over ceremony. Ejjab hand over ñan jikin in me jej pād ie kiiō. Jej kōtmāne ke emaroñ jeṃḷọkḷọk jeṃar, ededeḷọk project in. Kōn pandemic, ak kōj ṇe ekauwōtata, etan ḷein corona, kōn ḷọk corona, eḷapḷọk oṇāān im ruṃwijḷọk aolepen project kein. Kaṃṃoolol Irooj bwe ejjañin deḷọñtok kōj in ñan aelōñ in. Ikōṇaan kọkkọḷọk wōt jidik history in jikin ikkure in. Ettōṇak in ke ear ejaak 22 iiō emootḷọk jān lerooj in jined, Lerooj Takbar. About ilo iiō eo 2000 ñe ej ṃōk keememejḷọk. Ak plan eo ke jen kar ukōt bōktok etan taṃ eo an aelōñ in. Im en kar bōk juon cell ñan kanne 5 iiō. Ḷalem cell, 25 iiō in ej kar kanne taṃ in. Dedeḷọk in kiiō jej kab ekkal jikin ikkure ioon. Im ejeraaṃṃan community in, etōprak jerbal ko an kien, etōprak kōttōpar kein an irooj im lerooj rein wōt ad eñ. Ak jej manage 25 iiō, kajju ekkal jikin ikkure ilo jikin eṃṃanṃan in. Ewōr 18 eka ilo wāto kein jiljino. Jān ṇa wāto ḷọk ñan about dedeḷọk. Im kilen ad eñ kar jinoe ke, jaar wini bid eo ad eñ ñan host e Micro Game ko. Ñe jouj enaaj keememej ke, ewōr jet iar eñ ilo epepen ko aer kāāl, game ko jinoin tata ke raar kōṃṃan ilo Japan, Micronesian Games. Ilo Japan, 1969 eoon. Im jān tōre eo tok ñan kiiō, ejjañin lōñ juon iien aelōñ kein renaaj host. Im ear aorōk bwe jen host, kōnke jen kalōk kab kōkāāle jikin ikkure kein an jab jodikdik rein wōt nejid eñ ak kōj wōj. Ekwe order eo ilo tōre eo ke, im ij keememej wōt delegation eo, ilo tōre in kar Minister Kaneko, Minister Thomas Aini, kab Senator Jeru Tibon. Order eo, etal ñan Yap, likūt proposal eo ad eñ, bid in ad eñ, bwe jen host. Etōrāān bwe ad ṃae en baj bōk jikin ilo district ko 10 ilo Micronesia. Ñe eban tōprak, jab rọọltok ñan kapijuknen, jab rọọltok ñan Lamorran. Ekwe kaṃṃoolol bwe delegation eo ear rọọltok ke, raar rọọltok kōn Micronesian Game kōjeañ ej host. Kaṃṃoolol aolep rein raar bōk kuṇaer. Jenjo, order eo, im ña ij jab baḷọk. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol administration eo ṃokta, eḷaptata administration in kiiō. Kōnke emaroñ kar ejaak pepe kein etto. Ak rej kakūrṃool rainin kōn karejar eo an bar administration in. Im ña ij kile aolep er, ro ṃokta rein kiiō. Ak order eo ilo tōre eo ke, etal im secure funding ñan aolepen project kein. Jikin ikkure in kab Capitol Building in jiṃor. Order eo, im ibaḷọk ilo delegation eo ej Minister kar Silk, Minister Waje, Senator Cramer. Order eo, ñe kōmeañ jab rọọltok kōn jeraaṃṃan, jab rọọltok ñan kapijuknen im Lamorran. Ekwe kōm ar rọọltok kōn $20 million. Jedikin eñin jej kōjerbal ñan 10 ralitōk kain. Im jedikin enaaj jerbal ñan Capitol Building eṇ ad. Im jej kaṃṃoolol ROC Taiwan, partner rein adeañ, development partner rein adeañ. Kōnke raar karijer im letok juon concessional rate eo. Interest rate ṇe me jeban penalize jān World Bank kab ADB ñan secure grant ko, jeraaṃṃan ko me renaaj bar itok jān er. Ekwe ilo an naaj jikin ukōt in, ewōr kōmij pād ilowaan regulation track and field e. Grandstand eo ej iien, enaaj jikin jijet ñan ri-alwōj ro, enaaj lōñ opiij, enaaj lōñ shower, locker room, jikin exercise. Enaaj lōñ jikin iakiu, kaṃṃoolol jei im jatid ro jān Japan bwe jej kōjerbal naan in aer, iakiu. Tulik. Enaaj lōñ ta eo juon, beach volleyball court. Aolepen men kein ej ṃōttan discipline ko jenaaj host ilo kōṃṃani ilo Micro Game. Ak ewōr ruo kakkobaba kāāl ilo project in. Juon eñin ej health center eo an ri-ta me eto adeañ kar kōnono kake. Ebōk iiō im iiō im kaṃṃoolol kar minister kaṇe ko ilo tōre eo bwe ear jino kōn pepe in. Im kaṃṃoolole Minister Bill Eamon bwe ej kakūrṃool rainin pepe in. Ejjeḷọk politics ilo men in. Aolep edeañ. Ñe etto kaṇ wōnṃaanḷọk, juon wōt bade, team RMI. Ña ij kaṃṃoolol er aolep. Ekwe ilo field in ke, ilo naaj health center ṇe adeañ ilo ri-ta. History in ke en kar kōṃṃan ilo compound in an NTA. Kaṃṃoolol NTA kōn karijer, ak kōn compact requirement kaṇe ke. Rule kaṇe iuṃwin compact, jej jab maroñ kar sublease ñe jej kōjerbal funding rot kein. Im ejab tōprak ilo ijeṇ. Ak kaṃṃoolol owner ro, aolep land owner, lerooj eo an village in im aḷap ro doon, armej ro an. Kōn 60 iiō in lease in, im jej letok ñan kien, eñṇe jemaroñ bōktok health clinic ṇe, im eto an ri-ta, im wūlka kōttare. Kakkobaba eo kein karuo im ña ij kaṃṃoolol Brother Mayor, Mayor eo adeañ ilo aelōñ in, executive kab council eo adeañ. Kōnke enaaj lōñ juon jikin basket ilo site ṇe me wa kaṇe rej park ie. Ejjeḷọk oktak, enaaj jejeir jān gym eṇ me jej basketball im volleyball im ewōr bōrọj ie, canopy, ilo ṃōn park. Ekwe ijo, jenaaj aikuj jidik jipañ ie. Eṃōj adeañ secure funding eo ñan aolepen ijin koba health clinic eo, ak jikin ukōt eo. Im ña ij joḷọk aō bōd kadede ippān aolep rūtto rein ad ak ña ij kōjerbal kajin eo me ejjab ad. MC. Letok ṃōk mic ṇe ṃōk ña in tok ñan ṃaan in. Ñe jej kōjerbal naan in me, etan, kajin in me ejjab ad ke, koṃ jeḷā ke iien contact. Ekwe ña itōn contact. Ej indedeḷọk jipij in. Joḷọk bōd bwe jej kōjerbal kajin eo ejjab ad ak iien contact, jej aikuj. Kile aolep, im joḷọk bōd. My beautiful brothers and sisters from the diplomatic corps. Iọkwe. I need to translate some of what I was saying up on the stage. It's only fair. Ak, this property is 18 acres, brand new, reclamation, 18 acres. Talk about coastal protection. It'll have the regulation size track and field, a stage with locker room, shower, bleachers, office space, gym, you name it. Yaku field, a softball field over here, beach volleyball court over there. The health clinic we've been discussing for a few years now, under the leadership of Kaneko then, leadership of Bill Eamon now. Because of the requirements, RUS, I'm sorry, Genpact requirements, the compact funding cannot be used for a sublease. This property is 60-year lease from the landowners, and that's where the health center is gonna be. But here's where you fine folks come in. This gymnasium. The local government will need a partner to complete it, to fund it. So here's the plan. We adopted this game from our Japanese brothers and sisters. Janken pon. What you guys are gonna do, huddle up and do this. Janken pon, janken pon, janken pon. And the winner of that competition gets to partner up with our local government and fund this project. Ekwe, ilo etan delegation eo, ña ij kaṃṃoolol er kōn utiej in letok bwe in ainikieer. Eḷaptata Brother Kaneko, kōnke iuṃwin seminar eo an aelōñ in ke delegation eo ej jitōñ juon bwe en jijet ilo executive an local. Kōnke aolep plan ke an kien im local ren jab ettoḷọk jān doon. En pidodo adeañ meḷeḷe kōn ta ṃōk. Ak kaṃṃoolol kōn utiej in letok bwe ña in ainikieer. Ilo etan Senator Waje, Minister Waje kab Senator Kalani Kaneko, ña ij volunteer erro. Aolep rijikuuḷ, koṃij ke roñjake? Aolep rijikuuḷ. Koṃeañ ej aolep kajjo lollipop. Ilo etan Minister Waje kab Senator Kaneko. Ekwe, utiej in wōt ij kaṃṃoolol aolep irooj rein ad eḷaptata, lerooj rein jined kōn karijer im kōṃṃan bwe en lōñ development. Bar juon ṃōk. Ediwōjḷọk ke koṃro barāinwōt ej bōk lọle. Ekwe, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan kōj kajjojo, kaṃṃoolol, im bar juon alen, happy Mājro allōñ im allōñ. Koṃṃool. Wow, letok bar bwijin bwijin kabbokbok ñan Senator Tony Muller, ri-Mājro ro. Ekwe, wanlaḷtak wōt ilo program ṇe adeañ ilo ālikin raelepen ak jibboñḷọk rainin, ṃokta wōt jān an naaj itok ennaan eo āliktata an rainin, ewōr juon band epojak ñan kōjwōj ṃokta jān an itok Mary ñan bōktok naan eo āliktata an rainin. Jen letok ñan kōjwōj band, band eo an kien eo an aelōñ in rej ba kōjwōj band, bwe en bōktok juon al ṃokta jān an roñjake naan eo an Honorable Mayor Ladie N. Jack ilo jibboñ in ḷọk rainin. Kōjwōj band, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Bwijin kabbokbok. Letok bwijin kabbokbok ñan Kōjwōj Band. Ij tōmak ke koṃ ar roñjake aolep meḷeḷe ko ilowaan al eo. Im ej kōnono wōt kōn theme ṇe an Mājro Day 2022, ej ba Mājro Amen ak Eo. Im eḷap ad kaṃṃoolol band e, im lead singer eo aer ej Martin Bajo, juon iaan ri-ad ro adeañ ilo Ṃajeḷ in, koba Richard Rilometo kab Jerry Angi, im ilo mixer e, vice principal adeañ ilo Laura, Jenki. Eḷap bar bwijin kabbokbok ñan band e kōn al ṃōṃanṃan eo ṃokta jān naan eo an Honorable Mayor Ladie N. Jack. Im wōnlaḷtak wōt kiiō, jej itok kiiō ñan ad roñjake ennaan eo āliktata an jibboñ in rainin, ak raelepenḷọk rainin jān Mayor eo adwōj ilo aelōñ in, ej Honorable Mayor Ladie N. Jack. Letok bwijin kabbokbok. Koṃṃool tata MC Hanson. Armej in Mājro. Iọkwe koṃ wōj aolep. Kiiō etaṃ Pikpiki Ajeklā, kiiō pin Mājro Litakpoki. Kwō jab bwebwe jān lọjet, ej buñtok bwe in ḷoori bwe buñ wōjboñ. Lewōj amro reitok iọkwe iọkwe ñan koṃ wōj aolep, iọkwe emān tata. Ilo ad wōj kobatok ilo wāto kein tur, jendrek im tiete ḷabuk. Wāto kein an lerooj Takpad Ijukjuk kab aḷap ro doer. Aḷap ro an. Kaṃṃoolol eo eḷap iṃaan tata ej ñan Jemedwōj ilañ kōn karōk im plan kein an ñan kōjwōj armej. Iọkwe eo an ñan kōjwōj im juon jeḷā ejjeḷọk jeṃḷọkin. Kōn mour im ājmour ko adwōj kajjojo im baaṃle ko adwōj. Jukjukin pād ko ioon Mājro in im ro ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Kaṃṃoolole kōn oṇaake im kōjparok eo an im aelōñ jidik kein ad. Eḷaptata ilo an kōjparok aelōñ kein ad jān nañinmej eo me ekauwōtata me ej jelōt aolepen laḷ in āinwōt aer ba COVID-19. Kaṃṃoolole kōn aolepen men in jeraaṃṃan lōñlōñ kein wōj ej wūjlepe ñan kōjwōj im laḷ jidik kein ad. Kaṃṃoolole kōn rainin ilo ad wōj kobatok ijin kōn kōjparok eo an ilo iaḷ ko ami wōj tok jān jukjukun pād ko wōj ami wōj ilo meḷan Mājro in ñan ad wōj itōn kadedeḷọk im kōjjeṃḷọk raan eo eḷap ak allōñ eo me ejjeṃḷọkḷọk, allōñ ko rejjeṃḷọkḷọk ilo meḷan tur kab ṇa ilo jendrek in. Kaṃṃoolole bwe eḷap iien jej koba ippān doon ilo etan aelōñ in. Ejjab ṃaḷọkḷọk in wūtdikdiki tok kōjeraaṃṃan kein kōn dān wūt ak wūt lōñlōñ ko ilo wiik ko rejjeṃḷọkḷọk ioon Mājro in. Ikōṇaan wōj lōñ kain un ko relōñ im reḷḷap, jej jāmin bōjrak ad kaṃṃoolol e kaki. Kaṃṃoolol ri-pād eo jemed ear bōktok naan in kōjeraaṃṃan ko ñan iien in. Kaṃṃoolol ñan Lerooj eo juon jined ilo aelōñ in, Lerooj Esther, barāinwōt ro doon, Lerooj Takpad Ijikdu. Im eo ear kōnono ilo etan, Senator Wilbur Heine, im letok naan in karuwainene tok an ñan kōjwōj ilo ad itok amṇak ijin jikin eṃṃan ṃōn in me ear kōtḷọktok bwe kien eo kab ḷokwe kab men kein remaroñ kōjerbali. Ikōṇaan kile President eo an laḷ in ad, His Excellency President David Kabua, eo karijeran mekarta ñe ejako ijin, ikōṇaan lewōj an naan in kautiej er. Acting President Minister Jibek Kabua kab karijeran an, ro uwaan cabinet eo, im ro karijeraer. Irooj im lerooj ro an aelōñ in eḷaptata. Ikōṇaan juon kile eo ejenolọk ñan Lerooj Esther, Lerooj Takpad Ijikdu, Lerooj Erki, kab Irooj Kelai. Kaṃṃoolol er kōn aer jutak ilikin aolepen ṃakūtkūt kein an kien eo an ilo aelōñ in. Barāinwōt kōṇaan kile ro uwaan iṃweṃwen irooj ilo chairman eo epād ijin. Im barāinwōt irooj im lerooj ro an Rālik im Ratak jiṃor. Kile ri-kweilọk ro ad ñan Nitijeḷā eo, senator ro ad kab minister eo, kobaḷọk ro karijeraer. Rupe ro jet ñan Nitijeḷā jān aelōñ ko jet ilikin Mājro in. Chief Justice eo an aelōñ kein, Carl Ingram, ro ṃōttad ilo diplomatic corps eo. Reverend eo ear letok jar in kōjeraaṃṃan eo. Me ro ej kajjojo ṃōttad raar kobatok ilo iien in, juon utiej bwe raar maroñ in joḷọk iien ko aer raar kobatok ippān ilo iien in. Juon special recognition im kile ñan Brother Mary Rata, ej bar juon ḷadik in Mājro in, kōrā eo karijeran ilo arro bar kobatok. Aolep aḷap kab ro ro in Mājro in, lewōj juon naan in kile ñan koṃwōj aolep. Rettata aolep armej in Mājro, ak ro rej jukjuk im amṇak ioon Mājro in. Ro uwaan private sector eo, bar lewōj naan in kile. Ekobaḷọk chief secretary eo kab public sector eo an government. Ri-jikuuḷ rein wōj nejid raar kobatok ijin, ear bōk kuṇaer iọkwe in raan kein ruo. Koṃ ro jet ṃōttad ilo aelōñ ko ilikin Mājro in, ilo ami kepaak wōj turin radio kaṇe. Koṃwōj kobatok im alwōje aer live video jān courtesy of NTA. Koṃwōj aolep, im koṃwōj ro rej jukjuk im amṇak ioon Mājro in. Koṃwōj kanooj in ruwainene im kaṃṃoolol kōn ami wōj kar kobatok ilo iien in. I wish to acknowledge President, His Excellency David Kabua and First Lady. Although not here, we would like to recognize them. Acting President, Mr. Jibek Kabua and his spouse, cabinet members and their spouses, our traditional leaders from Majuro Atoll, members of the Council of Irooj, Speaker Carey, Vice Speaker Peterson Jibas, my fellow, His Excellency Jeffrey Esau, although not here, we'd like to recognize his staff, His Excellency Tanaka-san, Japanese Embassy, Excellency Brett Bagley. Thank you all for joining us this beautiful afternoon. Fellow mayors from our islands, Majuro aḷap, Majuro residents, the private sector as well as the public sector, all students joining and taking part this morning, all of you joining us or listening out there in our islands, and those of you joining us from abroad, watching as we live feed courtesy of NTA. A warm Majuro welcome, and thank you all for joining us this beautiful afternoon. Today, we gather to close the ongoing events and activities that were part of Majuro Atoll Local Government's commemoration and celebration of the 78th anniversary of Majuro Atoll's liberation, which is now known to be called now Majuro Month after Month. We pay tribute to our forefathers for through time and their many sacrifices. They have taught us to be courageous and brave, to be able to challenge that come our way, the challenges that come our way, to become better leaders and work hard to enhance our ways of life throughout the island. Leading us to our Majuro celebration motto this year, Amen Akaeo. Today, with so many ongoing projects, all of which for the betterment of life in these communities. We will continue our work for those in the future to benefit. Majuro Atoll Local Government acknowledges deep appreciation and gratitude to our friends from the United States, Republic of China, Taiwan, friends from the government of Japan, as well as the government of Australia for their generous contributions and continued support throughout these communities. Rainin jej kobatok ñan ad wōj itōn kōjeṃḷọk aolep ṃakūtkūt ko im activity ko an raan eo eḷap an Mājro in. Jej bar ippān doon ilo ad kile im nōbar rūtto ro jibwid im jiṃṃaad ilo kijejeto ko aer ilo tōre ko remootḷọk. Itok jān er, rainin jej maroñ in lōke kōj make im ḷap peran ko ippād ñan ad maroñ ṇa im pukot mejḷan mālejjoñ ko iṃaad ñan ad maroñ in jet ro ri tōl ro reṃṃan ñan armej ro ad. Im bwe jen bōk kate kōj ñan kōṃanṃan jokkun mour, en jab ñan kōj wōt, ak ñan aolep ro ipeḷaakin im jukjuk in pād ko wōj kajjojo ilo Mājro in. Im ebōktok kōj ñan naan ṇe me kāālōt an ṃato an iiō in ej ba, Amanaka eo kwōj bōk leen eñtaan ko ilo kar kijejeto kōn juon jerbal eo eḷap an Ake im pen. Eñin ej jutak jikin Olympic in. Kaṃṃoolol leadership eo an Mājro, Senator Tony Mulo eo spearhead e program in ak project in, Senator Will Kalani kab Senator Branson, Minister Branson Waje. Kōn idea eṃṃan in ilo aer kar kepaak irooj, lerooj ro aer bwidej in kab aḷap ro an, ñan aer maroñ in kōṃṃane ijin bwe en juon jikin eo me enaaj benefit e aolepen armej in Mājro, eḷaptata athletes raṇe ad me rej pojak in compete ilo Micro Games kaṇe me rej pojak in itok ñan aelōñ in. Ejjab meḷeḷein ke jen bōjrak ijin. Amanaka eo eñin ej pojak in bar jutak, āinwōt an Brother Tony Mulo ba, ej pojak in jutak clinic eo me eto ad kōttare. Ej pojak in jutak ijin ilo wāto in an Lerooj Takabar kab aḷap rein an. Ejja ilo iien in wōt, ejja in bōjrak. Enaaj bar barāinwōt jutak juon multi-purpose gymnasium, ejja ijeṇe wōt, ñan kake aikuj ko an community kein ilo Rita kab Uliga. Im ejja ilo jekjek ṇe wōt enaaj bar jutak juon water catchment 60,000 gallon ñan kake aikuj kein an community kein ilo jendrik in. Im ejja Amanaka eo wōt, eñṇe koṃij lo, elōñ jet equipment kein jerbal, wa ko an bukwōn, wa an police, wa an department ko an Malkab, jej pojak in bar kōjeraaṃṃani rainin, jej kaṃṃoolol kōn jipañ ko an council an aelōñ in, ilo aer karōktok, letok maroñ eo bwe executive board eo en maroñ in kōjerbali ṃani kein ami ñan wiaiktok kein jerbal kein raorōk ñan armej in Mājro in. Jouj wōnṃaanḷọk wōt im kate kōj jerbal ippān doon. Ejiṃwe jerbal ippān doon enaaj lōñ tōprak. Bwe ro tokālik ren maroñ jeraaṃṃan im bōk leen eñtaan kein ad wōj kajjojo. Āinwōt ad bōk leen eñtaan ko an ro jibwid im jiṃṃaad. Rainin ekanooj in lōñ jerbal ko kien eo ami ilo aelōñ in im ri-jerbal ro ami rej kate er kaki. Aolep jerbal kein, im jerbal kein rej ñan jipañ kōṃanṃanḷọk jokkun mour im ājmour ilo peḷaakin Mājro in. Ij jab tōmak enaaj bōjrak ad kaṃṃoolol rein jet ṃōttad jān kien eo an United States, the Republic of China, Taiwan, Japan, and Australia. Kōn aolepen jipañ kein, ejjab bōjrak aer kōjeraaṃṃan kōj Mājro āke ñan kōṃanṃanḷọk aelōñ in ad Mājro in ñan bwe en eṃṃanḷọk wāween mour ilo jukjuk in pād ko wōj kajjojo ilo Mājro in. Bōk iien in im kaṃṃoolol ra eo an jikin ājmour ilo aer kar kōtḷọk bwe Mājro Local Government eo en jipañ bōk kuṇaan ilo ad kajjioñ in bōbrae im kōpooj ro ilo jukjuk in pād ko wōj kajjojo ñan wa ko an COVID-19. Lewōj kōjeraaṃṃan kadede ñan ro renaaj wini raffle eo ilo ijo jota ñan ro me rej jañin wa, ekwe pull ṃōttan wa bwe eban wōr etaṃ ilo raffle ṇe ñe kōnono kake ijo. Lewōj kaṃṃoolol im jeraaṃṃan ñan aolep team ko im bukwōn ko raar bōk kuṇaer ilo aolepen activity ko an Mājro Allōñ. Barāinwōt ñan aolep ri-jikuuḷ rein nejid ro raar kobatok ilo parade eo ikei jibboñ. Barāinwōt kaṃṃoolol committee eo ear loloodjake im department, aolep department ko ilo ami wōj kar bōk kuṇaami im jerbale bwe rainin eḷap an Mājro en maroñ tōprak im bōk jikin rainin. Department of Justice kōn pojak ko aer, aolepen jerbal in deadline eṃṃan ko ilo community kein. Department an ESSA kōn karreo im kōpooj laḷ kein ad. Sports division eo kōn aolep ikkure ko ilo allōñ in Mājro me jeṃḷọkḷọk. Parks and maintenance crew eo, aolepen jerbal eddo ko me kōṃṃan project lōñlōñ kein kōj kōpooj jikin kobatok in ad wōj rainin. Council an Mājro Local Government eo, Senator ro ad ñan Nitijeḷā, kaṃṃoolol er kōn aolepen support ko aer tok ñan kien in ad. Im āliktata finance department eo ilo an naaj kōpooj raffle eo kab naaj awarding prizes ko ñan naaj kajjeṃḷọk ko iju. Juon kaṃṃoolol ejenoḷọk ñan irooj im lerooj ro aō ilo aelōñ in kōn aolepen jipañ ñan kōpooj rainin eḷaptata ṃōñā eo an jibwid kōn pojak in an rainin. Koṃ eṃṃool kōn ami kar door ami kōjatdikdik ṇa ioon council eo ami ilo Mājro in bwe jen maroñ jerbal ñan koṃ. Ñan ro tokālik, amen ak eo, jeraaṃṃan ñan koṃ wōj armej in Mājro, jab meḷọkḷọk elōñ ṃakūtkūt ko rej ṃaanḷọk wōt rainin ṃae ilju jota. Im koṃ kanooj in naaj kowānene ñan naaj kobatok ilo aolepen ṃakūtkūt kein. Kajjitōk karijer ippemi wōj, jerbal ippān doon, iọkwe doon, im lale doon, im jipañ doon karreoik aelōñ in ad. Jojo ṃool e kātemjok, ekiji bwe ekijoñ, eṃōñā kājemtok. Anij en pād ippād wōj, im jeraaṃṃan ñan aolep ilo Mājro allōñ im allōñ. Koṃ kanooj in eṃṃool. Kabbokbok, kabbokbok. Eṃṃan, kōjeṃḷọkḷọk ennaan eo an Honorable Mayor ilo jibboñōn in rainin, raelepḷọk rainin. Ij kaṃṃoolol bwe epād ippān Honorable Mayor ad eñ jān Jabōt, Mayor Ainki Lemwe. Epād ippād ñan an kōjeṃḷọkḷọk naan eo an Mayor ilo jibboñōn in rainin. Mayor Lemwe, letok bwijin kabbokbok. Juon, juon. One, two. Koṃṃool MC Anjen Kaisa. Ña ij jab jipiij bwe ejjeḷọk eta ilo jipiij ko, ña ij kōkkōtata ilo an likao e keyboard e kōṃṃane kii aṃro. Im eḷap aō ketak kōn roro ko an mayor eo. Ekwe rainin, ej babu bwe enaaj juel. Ella dikdik eo iṃōn kūtañtañ eṇ eṃṃan. Mājro, amen, ak eo. Iar roñjake jipiij ko rej jeṃḷọkḷọk. Ij jab roñjake ainikien kōmeḷeḷe kōn amen ak eo. Ij lọk ilo wōt mayor. Im āinwōt juon eo an dik im rūttoḷọk, kōṃṃane wōt keyboard ṇe. Ña ij kōmeḷeḷe jidik kōn amen ak eo. Naan in amen ak eo, ear waḷọk ippān rūtto ro eḷaññe juon eo ejjeḷọk bōtōktōk im kwōj kabuñ ilo iien an nañinmej. Āliktata, ekōjkan baaṃle eṇ an, ej ba, jolōt, ewōr ḷoor, ajri raṇ nejin Ishmael John. Rej amen ak eo. Ekwe ukōt ñan mour in, ri Mājro rej amen ak eo. Kōn ta? Eñtaan ko an mayor e kab senator e. Senator ro im aolep ri Mājro. Rainin ri Mājro koṃij amen ak eo. Kab kōmwōj ro Mājro, kōmwōj ij bar amen ak eo. Title ṇe ej ba amen ak eo. Ṇe wōj, ilo ñan eo. Jouj im roñ. Emetak būruō, aelōñ kate. Koṃṃool mayor, koṃṃool, koṃ, ij kab kōṃṃane aō. ḷọk āindein mour in, bwe mour in an Very good. Eṃṃan aolep ri Mājro. Tata ñan mayor kab irooj ro. Jej lo bwe raan kein elukkuun lōñḷọk tōprak eo. Ñan armej in Mājro in kab kien in an. Wo, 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 ekabwilōñlōñ wōt. Men kein jej lo rainin. Elukkuun ṃool ri Mājro in rej jeḷā eo. Elukkuun ṃool bwe Mājro in amen eo. Jej lo bwe raan kein elukkuun lōñḷọk tōprak eo. Ñan armej in Mājro in kab kien in an. Wo, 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 ekabwilōñlōñ wōt. Men kein jej lo kiiō. Elukkuun ṃool ke Mājro in ejeḷā eo. Wo, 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 elukkuun ṃool bwe Mājro in amen eo. Tokjān jerbal an raan in. Kōjeañ bar al. Ekwe eñṇe jeṃḷọkin program eo ñan Mājro Allōñ im Allōñ. Koṃ eṃṃool kōn ami naaj kar tune in tok ilo V7AB YouTube channel, jouj im subscribe. Enaaj bar lōñ ippān ko, jenaaj bar cover e. Eñṇe lewōj eo ñan studio ippān Juliana. Koṃ eṃṃool.